Mati neli karjudun long abang ke la lapu nanglang oi pi he. Arleng hai abang pulo ke langle aprok he. Dodun alam nong kave den pine ke nanglang oi pada batai kethom langle. Kopi tong chipune kecheng abang chinidunde he. Anke abang ke aphi ke menmen kur jan pagum jok lo mati. Son pajir lok lo ho. Anke ako jardun thut jat lo mati. Ako son pen son chek dak long ingjong tho. Anke arleng hai ta. Laso ahut, la juntu patve arleng aphan kathekheng ahut majok o mane kachirapdun ason ave ma? Ave, arleng atum an abang ke lapu na he han kejor an abang la ba ma, anke laso arleng hai pen ni banghini ve, parok sai de si kedo, anke la ok kejor atum ta do kedo he arleng atum he. Han achonam ma han pano chonam puna nangdun lap lo, anke hadak kejok ta ave lo. Mane thek longle det jalo he di laso ahut abang ke. Anke laso arleng hai laso aprok aphan chongki bom ahut ta adun ta parok arjap dun do ke la ta viri murang doi ta padak kosle vidunde langdun lone jati. Parok atum an abang kedo, tame parok atum abang ke hedi rapdunde, langdunde nge ya, anke neke kosonsi cherapdunpo mati. Anke neli ke nupak odong kosonlo kerapdunpo mo iphan ta nangpajor thulong na po manit abang ta nangkathuju. Oh, anke latum aphan nanghang rong lo ne abang ke. Anke aphi abang ke arleng hai abang ne abang ke thurlo, phone ke chulai he, man ke hem asor phone chikor ne pide sus abang ke ne abang abang. Alam ke neke sige nangdeng ano de. Athema la bang vangjuilo nangkarjuilo. Ako ne bang ta hapo, isi alam ke hala osomar kong-er aphan, bibi aphan mane lason jangthu he. Kenam dam mane lason, pharmacy along damlo amat ave bon la. Amatsi ne bang ta bang nangthanlo de hala puna kopi jong ne Karbi aphansi thulak de hok ya le he. Amatsi ne ta la ne kam chipi kok han jole jirim aphan ne ning ave pilo. Imethang akhai pu mane ke ne ning kehon duklo mate ning kejangjelo amatsi ne bang hapusi kat arem ne bang ke. Amat theng nong loklo. Arleng hai bang lapusi kedo ho. Anke lapusi dolo amat jok ta alam aphan rapdun bang ave. Ekdom avisi chap chin thorlo. Amat ne ta ning hon duk ong ma hedi. Oh, cholo la Karbi atum ave ma ladak ho kopisi kelangdunde kethelo. Pu neli hanglo ning jangje ong le he. Kopilo nangtum rapdunde kelang prong ke pu. Neli kachiru pensi kaningjedunlo. Kopilo nangliphan ko-an aduk kedok chor lak anta le nangtum si nangtum pon nang ke. Kopisi langdun pronglo, bang oi, bang oi pu. Anke nelitum ta churung jet nangpo, amonit ta kali bang thetan mati di. Amat nelitum ke solo angse pina, amat anke neli bong pen banghini. Amatsi alangphan thanglo, amatsi, oh, sivir pon nang dah pu, police atum ta banghini nangdun dah. Police atum ta do dah. Amatsi neli yang yang police nangpulo, cheklo. Kopilo nangtum lahai langdunde ke sar, oh, latum ke aron kali. Itum Karbi aphan kopilo kethu nangji. Pejalo son ke aron ave, pu sar anta neli chek lang, police atum anta. Ining jangje, oh, amatsi khang-edetlo. Amatsi dah pu. Neli bong abangsi ari ke-ot ponlo la sar arleng hai aphan. Ari ot ponlo, hala pu auto an ponlo. Auto ponlo, amatsi alangli phone chekollo de. Phone call amatsi, oh, ko ne ke-un-elo, nephan ke bang nangthulaklo. Amatsi alangli jirpo ne mate thang asi ningdunde le ha. Banghini latum vanglo. Marpla nangcharbaklo. Laso marpla pensi alangliphan amahang, phung athai bedalo mane amahang lo mati jo. Amatsi anong pamen phone korap cheklo. Amat nelitum bang pulo nang, oh, lason ke nang lo chethe vang-edet po apot. Hala marpla bang prok sirak rak oi pu. Alangliphan auto nang rum pon ma, auto along kang pen alangli bang pangthai daklo. Pangthai daklo. Athema si, avi ta pupiklo amatsi un-edetlo, chethang-edetlo bon. Amat ke pu hung helo, support paploklo. Abar ke, medical pondetlo, lam melo netum theklong ke. Hala pu kethu pen, hala pu kekrep ta pang. Raket atum ta hedi. Nanglitum athenglo, Karbi aphan nanglitum chorlak kopi apotsi theklongledetlo. Oh, thekdunde. Kopi apotsi theklongledetlo nangtum angno bonte, pu neli ningje lang arleng atum ta. Ining jangje onglo. Chorlak nanglitum theklong nang ke ba. Thekdunde nelitum ke. Kopisi. Oh, garen ta ave atum ke. Kopi apotsi theklongledet nanglitum. Pu jale ha. Athengno malo mati. Chorlak amatsi apor ti ma la sar arleng hai amatsi krep thor ta ho. Krep thorsi, latum age agom chelongdun. Amahang er vanglo. Amek he. Anke lapusi ti velo ho. Lapulote la amek ta ingkole titi. Amatsi tome bang ke, oh, amek ta thepi thanlo. Oh. Anke inut ta dak ke ok ya pun jabi pin kat jap. La amek lo.